Kuphi nakuphi emakhaya amadolobheni asekomplasta khona sakumoya ehleleni ilungelo lakho it's your right sinilethela ke mahamba phambili SABC 1 Mzansi for sure naku SABC Plus mina ke ngisimpiwe Ngcongwane bekunene from ordinary motorists to taxi drivers to company vehicle drivers the new driver's license demerit system is out to change the way you drive. Yebo ke mbukeli ke emacala ekungadiphathi kahle emigwaqweni kungabangela ukuthi uthitfole sowuthathelwe ilicense yokushayela yakho phansi kohlelo lolusha lwe demerit system. Asasingena endzabeni yethu namhla. A warning for every South African motorist. Now, road offenders are now on notice. With the rollout of government's new driver's license demerit system, every mistake behind the wheel could cost you not just in fines, but freedom on the road. The system will decide whether you keep your license or lose it. Asasingena endzabeni yethu kuva ukuthi le demerit system zini itakuthathela kanjani license yakho uma ke kutheni futhi. Ukususela kumhla wokuqala kaDisemba walonyaka iyokube isisigaba sesibini senkqubo yezohlwayo kubaqhuba bophula imithetho yezendlela. Le nkqubo eyaziwa njenge-ARTO iyakube iqenqelwa okanye inatyiselwa koomasipala abangama-69 69 naquka iNtshona Kapa. Ababhexesha le nkqubo yezohlwayo i-Road Traffic Infringement Agency bathi kulindeleke ukuba i-demerit point system ephantsi komthetho we-ARTO isebenze ngokupheleleyo. People are so reckless and the way they drive, maybe if they go and restart again, they'll learn their lessons. Nasikhamba kwendleleni apha sikhamba sihlangabezana nento ezimbi ezenzakalako umuntu usuchayela ngendlela afunako. People use bus lanes, people go up roads you're not supposed to go up, driving down one ways. Like the driving truly is on a different level of reckless here. However, looking at the other side of things, it is really hard to judge people's driving in the context of how the roads are looking at the moment. They must first start there at the stations. There's too much corruption. For one, I can't get a license without taking out ijoto. Minyaka le abantu abangama-12,000 12,000 baphulukana nobomi ezindleleni. Abombutho we-Outer bayijonge ngelibukhali le nkqubo banethemba lokuba izokunceda ekuthobeni izinga lolwaphulomthetho ezindleleni. We've never been opposed to proper law enforcement or to traffic regulation. But what we are saying is the R2 Act, the practicality or the implementation of the R2 Act is problematic. Okafan Hirden uthi into abayixhalabeleyo kule nkqubo kukhuseleka kwamalungelo abaqhubi. When you have an enforcement order against your name, you cannot renew your driver's license and you cannot renew your vehicle license. When the demerit point system comes in, the date that the fine has been converted to enforcement order, you get the demerit point, or if you pay the fine, you get the demerit point. So the onus shifts onto the road user. Another point of concern is that through the Amendment Act, the RTIA now has the power to send the fines to motorists via SMS or email, and that might increase the possibility of scams, fraudsters. Kule nkqubo umqhubi uqala amanqaku akhe engu-0 uyokuthi xa isophula umthetho amatyeli ngamatyeli amanenikwa izohlwayo. Isohlwayo ngasinye sithwele inqaku elithile. Ngaphaya kokuba umqhuba ahlawule izohlwayo kanye ii-fines ngelasemzini uyobethola ungophiyo kukonyukelwa ziimali ze-insurance nto leyo yingxaki nakubaqashi kwabo baqhubela ifem okanye abaphila ngokuba semva kwevili. Loko ba implementa ishalelo kufika point okari ba khata license ya wena awakoti ku renew se boy bangela busiwana kutabisiwana kutele busiwana ntsena kwalaho. So ani mina yona mina ishaleyo obvious ni vulala ku ri mina lowa license ya mi borini mara yi nani loko ilanguta ya cheka license kolota mali muni too much almost 28,000.
Le nkqubo ye-demerit system seyinto yohlala ihlele ebomini babaqhubi nokuba usemva kwevili ngamaxesha athile kuphela nokuba uhlala uqhuba maxa onke. Umyalezo ngathi ucace cangu wokuba selifikile ngoku ixesha lemiqathango engqingqwa ezindleleni zaseMzantsi Afrika. Nobathembu Zantsi, yilungelo lakho. Manje khuluma kabanti-ke ngelihlelo lwe-demerit system nekuthi-ke libathinta kanjani bashayeli eNingizimu Afrika. Simukele-ke Monde Mkhaliphi lomele i-Road Traffic Infringement Agency. Babe sakumule ehlelweni. Welcome to Ilungelo Lakho. Siyabulela Simphiwe, siyabulela ngethuba. Inkosi kakhulu buti. Now just commenting on le insert lesicatha kuyibukela manje. Asesibuyele emuva singene engcikithini nenzaba ukuthi-ke yini le ARTO Act. Sitawuphinde sibuye-ke later-ke sidiscuss ukuthi le demerit system iyini nethu-ke isebenza kanjani. Nethu-ke umthetho we-ARTO Act uthini ngale demerit system? Simphiwe, ingxaki esinayo eMzantsi Afrika inye yoba inani labantu abasweleka ezindleleni liyenyuka ngonyaka nonyaka. Xa kuqikelelwa ukuthi abantu abaphake ku-38 to 40 bathi bayasweleka ezindleleni ngenxa yengozi zendlela ngosuku ngalunye apha eMzantsi Afrika. U-ARTO ke lo mthetho uzayo uthi funeka sizame sitshintshe indlela esiziphatha ngayo endleleni, siphucule indlela esiziphatha ngayo endleleni. Sithobele umthetho wezendlela ukuba for example ubangaba siyakwazi ukuthobela umthetho wezendlela even nale nkqubo ye-points demerit system sikhuluma ngayo nayo ayizomaffecta lo muntu othobela umthetho wezendlela. Sizama ukuthi ke xa ungena lo mthetho uzawuzama uba uye kwindawo ngendawo apho abantu bathi bophule imithetho ezindleleni. Sikhe sawuzama utesta lo mthetho apha eTshwane nase-Johannesburg wasebenza kakuhle kakhulu. Uyawancedisa ukunciphisa inani labantu abathi basweleke ezindleleni. So njengoba uzawungena nje usizawuthi usukela ngomhla wokuqala kaDisemba 2025 siwunabise uphangalale apha eMzantsi Afrika. So lilonke lo mthetho uzama ukuthi thina singabaqhubi masitshintshe indlela esiziphatha ngayo kwaye ubangaba uthe wawuba sengxakini yoba ufumana itikiti khawuleza uze ngaphambili elo tikiti uthi wahlwayo ngale ndleleni kwenzela uba sijongane nayo le tikiti ba ingaba lingasuswa njani endaweni yoba endaweni yoba umuntu aqhubekeke ephula umthetho ezindleleni. Lilonke ke uzawunikezwa iintsuku ezithile ezisikiweyo ba within this particular period please come forward to resolve the ticket. If akwenzanga oko imaphepha akho oqhuba azawuthi anqunyanyiswe. You're going to have your driving permits being suspended or being cancelled, not being allowed or being unable to renew i-driving license yakho okanye i-license disc yalena yemoto. So lilonke lo mthetho awungumthetho oza uhlasele abaqhubi. Uzama ukuthi eMzantsi Afrika sinengxaki inani labantu abatshabayo ezindleleni liyenyuka. Uze sithobe elinani masitshintshe indlela esiziphatha ngayo. So umthetho we-ARTO uzama ukuthi if siyacomplya siyawuthobela umthetho wezendlela inani labantu abatshabayo abasweleka ezindleleni liza kwehla kancinci kancinci. Lomunye ke uyadibuta ukuthi besolo sibhadala ema-fines all along but then lizinga lebucala emgwaqweni nekungalandzeli umthetho wemgwaqo loku liyenyuka nabantu baloku bayafa emgwaqweni. Lomunye uyadibuta ukuthi le ARTO Act yona ihluke kanjani nale system yekubhadalisa ama-fines? I-ARTO indlela ehluke ngayo yokuba wona izawuthi kubekho ixesha elithile elisikiweyo ezawuthi within a period of a month within 32 days fanele uze ngaphambili. Njengoba into esichanayo ngoku yoba bangabe uthe wanikezwa itikiti uyakwazi uhlala nayo lo tikiti mhlawumbe lo tikiti lingaze liye ecourt. Njengoba sizawungena thina singu-Road Traffic Infringement Agency sizawungena sithi ubangaba umuntu wophule umthetho makancede eze ngaphambili. Bangaba kezanga ngaphambili within a period of a month kuba umthetho wophula kumasipala uzawunyanzeleka kuba within a short period of time you must come forward uzobhadala elitikiti uzawunikezwa 50% discount okanye uze ngaphambili uthi hayi ndinesikhalazo andixolanga ngendlela elitikiti ndinikwe ngayo uzisele ukuthiwa i-representation ubungqina obuphathekayo ozawuthi hayi elitikiti andixolanga lilonke umasipala makalikhansilishe. Okanye uba ngabe uyaqonda uba le mali inintsi lena ukwazi uba uze ngaphambili uthi hayi le mali inintsi le mali ndicela elitikiti lehliswe okanye ndicela ulibhatala ngezavenge.
okanye What do kuyenzeka they consider ke before bakunike leyo discount ya maybe 50%? Yini labakubukako? Kaloku into xa ufumana u50% kuxa uya wakhawuleza weza ngaphambili wazotsho wathi hayi ndophule umthetho. So kukho ezintsuku zisikiweyo zingu32 bangibuze ngazo ngezintsuku ziyi32 waza ngaphambili uya kuthiwa hayi entitled to 50% discount akaxoxisi yena kodwa bangabuthe wahlala nalo litikiti zagqitha izinsuku ziyi32 lenyukele ngasentla ke ngoku umcimbi uye ube inzinyana ke ngokuba lithi linikezelwe kuthi singu road traffic infringement agency thina andithi itikiti lenzeka kumasipala ezantsi and then linyuswe ke ngoku liziswe ukuthi thina sithumele i-courtesy letter ileta ukukhumbuza aba ngosuku oluthule uphule umthetho khawuleza uze ngaphambili uzolibhatala itikiti xa sekugqithe izinsuku eziyi32 okanye isithuba esingangenyanga la 50% uyawa kanti bangabuze within a month within 32 days uyamfumana la 50%. After 32 days lize kuthi sikuthumelela incwadi isibeliever nesithi ngosuku oluthule uphule umthetho wezendlela yangaphambili ke ngoku uyawunyanzeleka ba ubhatale lilonke ke ngoku esasixa bangabibi 500 rand sibhatala yonke la 500 rand and then lisuke ityala okanye bangabusene sikhalazo uqonda hayi andixolanga ngendlela elitikiti linikwe ngayo khange ndigqithela robot ibomvu okanye khange ndibalekise uzise umngqina obo ngaphambili okanye nazi izizathu ezibangele zobani ndibalekise imoto ngolasuku kube kukho into ethile engxamisekileyo uzise umngqina obo and then ke ngoku uzawujonga umngqina upheculule kubanga baxolile abasemogunyeni u-Road Traffic Infringement Authority sizawuthi silisuse lo tikiti. Okay. Please hold your thoughts. I want us to continue on that point. Let's take a commercial break. Asihlangane futhi nasibuya Titolo ungasanyakadi leli lungelo lakho. Welcome back. Tingcingo tethu sesivuliwe manje ukuthi nawe ungaba ingcenye lehlelo lethu uvakalise umbono wakho ushayele futhi khona manje la e-studio ku-011-714-0671 noma ke 011-714-0672 ungasithumela futhi na-email ku-consumer@sabc.co.za or catch us on our Facebook page. So today we're discussing all you need to know about the ARTO Act and as well as the demerit system ukuthi ke isebenza kanjani itawuqala nini futhi kusebenta and we do understand ukuthi ke itaba implemented in phases but we'll get to that point in just a moment. Njengoba besengikhulumile ke ukuthi I do understand ukuthi the ARTO Act or the demerit system will be implemented in phases. So ngasichazisela abantu ukuthi ke lama phase what do they entail nokuthi atawuqala nini? Sathi sikhumbule ngomhla wokuqala kaAugust upresident uye wasign iproclamation echazayo ba lo mthetho ngokuma unabe it must be implemented nationally. Ubuphaya eTshwane nase Johannesburg qala ngoku uzaya kuzo lonke. On the 1st of December 2025 we are going to move to 69 municipalities in all the 9 provinces. And then after that we're going to proceed to 144 municipalities on the 1st of April 2026. Okay. And then ngoku 2026 again was September kungene i-points demerit system lena kunye ne-rehabilitation program. Okwangoku ngo-1st kaDisemba into esiza ipart yomthetho ezawungena ileyo ithetha nge-ARTO elective options apho sawuthi sikhumbule phansi komthetho omdala i-Criminal Procedure Act ubuthi bangaba uphule umthetho wendlela unyanzeleke ba uye ngaphambili uyobhatala. Kodwa u-ARTO uthi hayi nabo bophule umthetho nabo kufanele babe nawo amalungelo kwenzela ba umuntu atsho athi hayi ewe ndiyavuma mhlawumbi ulibhatala itikiti ewe ndophule umthetho okanye kwesibini athi umuntu ukwanalo ilungelo loba hayi alichase lo tikiti atsho athi hayi uyalikhaba ngezi zizathu azizizathu ngaphambili. Okwesithathu usenothi ba hayi elitikiti lemoto lena masithi imoto yekaSimphiwe imoto ke ngoku ibeyiqhutywa ngomonde ngolusuku uSimphiwe masithi athi hayi ngolusuku ngicela elitikiti lithunyelwe phaa kumkhaliphi kuba nguye beqhuba imoto yami ngolusuku. So uyakwazi ke ngoku ufilishe iform nje emfutshane uthi elitikiti malithunyelwe kumkhaliphi nguye beqhuba imoto. Lonto leyo ipart yomthetho ingena kakhulu kubantu aba-owner i-business. Manike, will it not be open to abuse?
ngoba mina nangithola ilithikithi bese ngithi no leli ticket alisilwe yami lamonde yet you and I don't even know each other. Into ebalulekileyo andithi kuzawufuneka ngoku xa ubhala inkcukacha phaya uzawufuneka wa-attach kunye the ID copy kunye nenye information. The ID copy yami or the person who was driving? The person who was driving. Njengoba ndisitsho uba isebenza kakhulu the person who was driving. Kuba uba ngaba wena uthe kwafunyaniswa uba hayi ayonyani lena uyibhalileyo ngoku uthi hayi elitikiti le moto ibiqhutywa ngusowenso zobe idocument ozi-athachileyo ukukhapha lo request zingaphelelanga lizawuphinda libuyele kwelo tikiti kuba kukho iinkcukacha ezithile ezizawufuna zichaza uba ngenene uyamazi umkhaliphi eli tikiti fanele lithutyelwe kuye ngokusenyanini. Uba ngaba uye kwafumanisa uba hayi awuthethanga inyaniso ke ngoku ityala ke ngoku lizaba worse kakhulu lizaba libi kakhulu. Alright, asibambe lapho ke. Let's take our first call. Sina Sunny Boy lapha ke Kempton Park. Sakumoyile ehleleni sawubona. Sunny Boy, Kempton Park. Good afternoon. Ngikhona njani baba? Siyaphila kunjani baba? Ngikhona. Ngicela ukubuza la kule ndaba yamadewu basho ngakho ukuthi kumasipala. Yeah. Bayenzeka ukuthi ngiye emakhaya for example ngiye emakhaya eUppington. Ngila eKempton Park ngithola ithikithi eUppington. Ngibuya ngifike la ngithola iSMS ukuthi nginetikiti eUppington. So ngihamba kanjani ngiyobhadala le or kufanele ngibhadale khona la ngikhona? Okay, Sunny Boy, sabonga kakhulu ke lo mbuto. Sicela kumphendule Sunny Boy. Uba ngaba ufumanisa uba nyhani khange adrive eUppington elapha eKempton Park. Into ebalulekileyo uba azise i-evidence leyo uza kwenza le nto ethiwa yi-representation echaza uba ngenene yena zange adrive eUppington. Eli tikiti lithi wayedrive eUppington ayisilo lakhe. So uzafuna azise bonke bomngqina sinabantu abaqeshiweyo phaa kuthi abathiwa abizwa ngoba zii-representation officers. Yile evidence ke le ukuthi ayiproduce. Uzawufuneka achaze ngenene uba ebesekhaya imoto yakhe nantsi kuyenzeka mhlawumbi abanye abantu ke imoto zabo zinetrek mhlawumbi uzawulandla bobungqina betrek uba hayi ngenene ngosuku oluthile imoto yakhe ibiseKempton Park khange ibe khona ba eUppington. So bobungqina kodwa sinabo abantu abaqeshiweyo bazabujonga bonke ezo nkcukacha ezo batsho ngenene uba hayi ezinto azidibani lilonke uSunny Boy khange aye eUppington. Eli tikiti fanele ayisilo lakhe and then kuzathi likhanseliswe ke ngokwelo tikiti. Into ebalulekileyo bubungqina obo ezathi abuzise ngaphambili. Ubungqina bangabaphatheki ubungqina abo obuzisayo lizawuphinda libuyele kuye ke ngokwelo tikiti kuthiwa hayi makabe responsible for lona at the end of the day. Manje ukuthola ukuthi kunebhizinisi and imoto yami ke ishayelwa abantu labanengi in different parts of the country, different provinces. Lokho ke how does it apply? Kulapho kanena ungena kakhulu khona umthetho weART kuba bangabe unebhizinisi zonke ezimoto zibhalisiwe ngegama lakho nazi i-truck zakho okanye ambulances in other provinces abantu abaqhubayo bangabe umuntu uthe wophula umthetho kulandawo masithi amisuke i-traffic officer endleleni mhlambe bespeeda itikiti elo lizathi linikwe yena njengoba beqhuba bangabe mhlambe bespeeda wabethwa icamera amatikiti nakanjani azaza kuwe wena uyi-owner xa ifika kuwe ke ngoku uzawuyazi uba ngosuku elithile i-truck yam yayiqhutywa ngubani endimqeshileyo. Kuba xa umqeshayo umuntu andithi kukho iform ekuthiwa ngu-ARTO 27 ozawuthi uyigcwalise econsentayo enikeza wena imvume uba mawuthumele ela tikiti kuye naye laa mntu avume uba itikiti elo malithunyelwe kuye. Ke ngoku uzawuthi xa ugcwaliswe elo tikiti elo lizawukwazi uba ke ngulithunyelwe kuye benguye umntu ozathi abe responsible for ulibhatala. So zikhona zonke ezo nkcukacha uba wena uyi-owner awuzoba naxanduva lowo wabhatala onke loo matikiti as long as uba ine-system okanye i-operations manager yakho umuntu omqeshileyo ozathi la matikiti xa ifika athunyelwe kuye. Kodwa into ebalulekile nalo mntu athunyelwa kuyo amatikiti fanele simchazele uba ewe xa ifika la matikiti nangamalungelo wakhe naye sinalamalungelo yolilwa eli tikiti okanye abhatale lo 50% discount okanye acela abhatele ngezavenge. So amalungelo akho nalowo umthumela yakho kusuba mhlawumbi sithi hayi uyamnyanzela uba makambhatale naye usenomalungelo kufanele naye awamele aze nawo ngaphambili athi hayi ndinelungelo elithile ndiyalichasa eli tikiti ngalamazwi nangalamazwi. Okay, thank you so much for making that point. Ngiyathemba ukuthi usitagele ke Sunny Boy lapha Kempton Park. Let's take a next caller. Sina anonymous caller ulapha ke eMonti, East London. Anonymous, very good afternoon to you. Thank you so much for calling in. Welcome. Afternoon, sir. How are you? Very well. How are you? I'm fine.
Welcome. As I said, I'm anonymous in the Eastern Cape. Fair call. What's on your mind? Eastern Cape ndifuna ukuthi siyabulela ngale demerit system izayo. But i-comment yam ke ngoku ithi ndicela into yoba uba ngaba kukho indawo kuza kuqalwa kuzo mhlawumbi ngale program kungazoqalwa apha e-Eastern Cape because siphetheke kakubi ngabaqhubi bendlela e-Eastern Cape. It's as if there are no traffics. Abaqhubi bendlela benza unothanda, especially aba bahlala benyuka bangonoteksi. So if unoqala apha e-Eastern Cape singavuya kakhulu because we will be saved as abaqhubi base-Eastern Cape. Kungenwa iirobhots zibomvu kwenziwa unothanda e-Eastern Cape. Esigqithisa lo myalezo. All right, Anonymous, thank you so much for your call. We do appreciate your time. Uyabuta ukuthi ingabe kungaba possible ukuthi the implementation of the rollout iqale e-Eastern Cape. Ngoba ke sikhuluma ngalama phases ukuthi ke lama phases atawuqala from the 1st of December nekuthi ke kuphi. Nako lokumxolo simele sikwazi atawuqala kuphi. Wesimpiwe njengoba sithe kukho omasipala abayi-69 that is amashumi amathandathu anesithoba apho bazawuqala khona. Kuya kule proclamation igqitywa sayinwa ngupresident onke amaphondo siqale apha eTshwane nase-Johannesburg ibisiyiqhuba kakade siye kuwonke o-metro abambaxa i-metropolitan eThekwini sehle sithi Gqeberha sithi naseBuffalo City Municipality siye nako-Solpalplaki Municipality singene siye nakubopulukwane. So zonke ii-metros ezidolophu ezinkulu kuzawuqalwa kuzo kuba ngabo abathe xhaxha ngaphambili ekulungiseleni i-system zethu zabo bane-computers eseziredi bane-traffic officers esezitreyiniwe bonke ubuxhakaxhaka seburedi phaa komamasipala. So usisi makangaxhali uzawufika lo mthetho naphaya eBuffalo City uzaya kuwo bonke omasipala. Kwaye into ebalulekileyo yoba abantu siyacela uba le information siyikhuphayo ngoku apha kumabonakude nabo mabayibhale phantsi baye naphaya kwi-website zethu bakhangele more information kuba kuyenzeka mhlambi umuntu uhlala eKapa aqhube azojikela eJohannesburg nasePretoria apho ikhoyo lo mthetho makaye phaya ayozithekisa uba xa efake i-ID number yakhe phaya izamxelela uba likhona itikiti walifumene ngalamini wawuqhuba eTshwane okanye eJohannesburg. Kuzawuba njalo ke naxa siqala on the 1st of December kuba umasipala uba izawuvela yonke iinkcukacha zomqhubi. Kodwa into esingathi bacele kuba abantu abasebenzi bazendlela mabathobele umthetho ngalo lonke ixesha kuba bangaba uthobela umthetho uArdo akazokuchaphazela at all. Okay, all right. Hayi mbukeli sishiye lapho ke, let's pause it right there. Sibuyele futhi eTitolo. We'll be right back. Leli lungelo lakho, don't go away. Sakumola futhi mbukela, participation lines are still open for you to take part in this discussion this afternoon. Ungashayela icingo khona manje ku 011-714-0671 noma ke 011-714-0672. You can also email your views to consumer@sabc.co.za or alternatively interact with us on our Facebook pages. Namhla ke sikhuluma nge-demerit system, i-ARTO demerit system. Kuthi ke silwane sini leso nekuthi ke ingabe sitawugwema kanjani tingoti emgwaqweni nekungalandzeli imithetho yemigwaqo. So you can make sure that you call us right now to ask questions, to share your experiences as well as to this ARTO system. Kuthi ke i-demerit system itakusita kanjani nawe. And earlier on I heard you talk about demerit system, the points demerit system. Are we talking about the same thing? It is the same thing as Mpiwe. I-points demerit system xa beyibhala ngokupheleleyo emthethweni into enye leyo. I-points demerit system yona isebenza njani i-points demerit system? Kuyaxhomekeka xa uphule umthetho. Other infringements, as we call them, zine-demerit points ezininzi that get to be attached to them, allocated to them. Okay, there's so many layers, with regards to the demerit points. I want you to hold your thoughts because we've got another caller. He's been holding for quite a while now. Daniel Sagumole Sawubona. Daniel Lapage Pegasport. Very good afternoon to you. Welcome. Good afternoon, sir. How are you? Very well. How are you? Good, man. My name is Daniel, man. Welcome. Thank you so much for calling. What's on your mind? Yes, man. I'm a bit confused regarding 50%. Yes. The gentleman is saying if you pay the fine before 30 days, you get 50% discount.
Correct. But in Johannesburg Metro, the 50% discount has been there for long. My second question is, how's the demerit point system going to work? Because he said if you paid your fine, if it's 500 rand, if I want to know if you got a fine for 500 rand and you pay 500 rand, you still get taking the demerit point system from you, whether you pay or not. My last question is, I'm a driver, I'm a truck driver. Okay. I'm 25 from Cape Town, and I'm traveling the whole South Africa. The time I go back to Cape Town, the 30 days, but I still get 50%. Right. Okay, Daniel, thank you so much. You've asked very, very important questions, and I think it's important ukuthi ke swasho onke ngayi uqaleke nga 50%. Yes. If 50%, yes, even under a Criminal Procedure Act, ikhona the 50% discount. Kodwa ke njengoba izawungena njengoku izawungena with these quick consequences kuba abanye abantu ithi khona nje le 50% umuntu angacomply nayo, and then ukuphinde linyukele ngasenhla ke ngoku xa ugqithe enye i-32 day period ufumaniswa before you were going to be issued with a warrant of arrest under the Criminal Procedure Act, but under ARTO you are blocked, uthunyelwa lento kuthiwa i-enforcement order, uthi ukuthi awuzokwazi urenewa i-driving license or i-license disc yakho. So siyacela njengoba sizawungena nje no-ARTO lo 50% uzawuhlala ehlala ekhona. Ubangaba umuntu ukuthi kuyenzeka bayisendleleni nje bayisitsho nje ubhuti ba yena ungumuntu osendleleni uqhuba imoto uthi xa iphinde buyele eCape Town ufumanisa mhlawumbi i-period i-30 day period se-expirishile. Sawumcela uba azame ngazo zonke indlela kuba at least i-32 day period is quite a bit of a long time. Kuba ngabe unyukile mhlawumbi iveki abangasePretoria azolayisha kwanye azo-offloader iyaphinda athenye iveki ehle kwiveki yesibini, at least uzawukwazi uba afumane ithuba loba ambhadale lo 50% ingekagqithi la 32 day period. So it's important uba at least acomply nelaa xesha azama nangangokuba naphaya kwelaa tikiti usenokwenzeka uba afowuni uba ndineli tikiti ndingazibhatala phi na. Zikhona i-payment platforms esinazo nebhanki. Uba ngaba use-Cape Town ulapha eJohannesburg ufuna ubhatala itikiti elenzeka eCape Town, usenoya ebhankini nalapha eJohannesburg alibhatele khona ingekagqithi la 30 day period. Zikhona nenye platforms ezikhoyo online anoya kuzo apha anobhatala khona within the first 32 day period ukwenzela uba ingagqithi at that time. So it's quite important that to adhere to the line kuba u-ARTO ugxininisa kakhulu kwii-timelines ezi-strict. If uyakhomplayana naloo maxesha ndigqiba uchaza uba kukho i-32 day period. If ukhomplayile nalaa xesha amatikiti wakho ukwazi ubhatale lizawukwazi laa tikiti uba lisuswe kuwe. Uba ngaba kwengenye i-32 day period yesibini nakhona usonohamba ufike uyobhatala the full amount kuba i-32 day period i-50% iphaa kwi-first 32 days. Ke ngoku uba ngaba kwi-first 32 days uyile ubhatala the full amount to avoid uba itikiti lakho ke ngoku livaleleke. That means you are blocked from doing any transactions. But the critical part is that thina singabaqhubi masizame sitshintsheni indlela esiziphatha ngayo endleleni. In as much as ba akhona la malungelo akhoyo siwanikezwa ngu-ARTO, but the important thing is that let's change. There's no need for us to speed. There's no need for us to drive while we are on the cell phones. There's no need for us to do what is called excessive speeding. So if it's no makude kuzo zonke those traffic violations, ARTO will not affect us. If we comply with traffic laws, ngalo lonke ixesha asizoba nazo ingxaki zoba sivalelwe i-driving licenses zethu. With your permission, Simpiwe, ndichaze kancinci le points demerit system. Yes, points demerit system ne-demerit system kusokuhluka kanjani? Yes, i-points demerit system iza ngohlobo. Uba ngaba uphule umthetho masithi go through i-robot ebomvu and then unikezwe itikiti. Ibalekile kuba i-demerit points only get to be attached after we have made the payment. In other words, admission of guilt. After we've paid the payment, then the merit points get to be allocated. Ayenzeki ngendlela uthi uqhube endleleni unike itikiti ngokona ngoku demerit points ziya attachwa. No, ayisebenzi ngolo hlobo.
go and pay, then demerit points are going to be allocated. Zibanga ziyenyuka ke ngezi demerit points zifike pha ku 15. 15 is the cut-off line. Once uqabele pha ku 15, ufike ku 16 and above, i-driving license yakho iyasuspendwa. Kodwa ke if uyalijonga ngolicala, bangabe uqhuba kakuhle masithi manje before sichubeke ke lokusho ukuthi ke every offense is 1 point. No, ikuya depend. Zikhona offenses ethi xa uthe wophula lo mthetho kusenokwenzeka kolimela abantu abaninzi endleleni. Ubangaba mhlawumbi masithi umuntu uqhuba ephansi kwempembelelo zobutywala. Uye unikezwe bangaba uye waya court kwafumanisa uba unetyala, uye unikwe i6 demerit points with just one offense. Kuyenzeka ngamanye amaxesha you go through a red robot, ufuma uhambe uyobhatala, you get to be given 4 demerit points just for one offense, but you went through a red light. So xa zifike phaya i-license yakho iyasuspendwa kokuqala, kodwa bangaba kuyenzeka uba uqhubeka kakuhle for inyanga ezintathu bune 4 demerit points, i-demerit point nganye iyawo, kugqithe inyanga ezintathu enye iyawo, kugqithe inyanga ezintathu uqhuba kakuhle endleleni enye iyayo. Usedodo unohambe ude ubuyele ku-0 ekugqibeleni. I've got so many questions. Kepha asibambe lapho yembukeli sisishelela ngasetitolo hlala nathi leli lungelo lakho. Welcome back, everybody. Our participation lines are still open, or you can email your thoughts to consumer@sabc.co.za. Noma ke usithinze ku Facebook. Siyaqhubeka futhi ke nenkulumo yethu ngema demerit system nema point demerit system. Apparently there's a big difference between those two. Nekuthi ke sifuna kuva abantu ukuthi yini lokho. Nekuthi ke what would lead to your license being revoked or even suspended after, being slapped with so many demerit points? Bowuchazile ke ukuthi after a certain number of points and then your license gets revoked. Maybe ke sichazela abantu ukuthi sifika njani ke lapho kule revocation ye license noma ke suspension ye license. I-suspension ye license imphiwe ihamba ngohlobo. Bangaba uye waba ne demerit points, let's say uphule umthetho amatyeli ngamatyeli amaninzi, and then enyuke, let's say you go through a red light, 4 demerit points, and then excessive speeding, 6 demerit points, and then you commit another infringement, let's say driving under the influence, and then they reach 15. 15 is the cutoff point. If you go over, and then the driving license is suspended, if you're at 16 and above. Sometimes you get okay, you're going to be laid off, you won't be on the road, you're going to be disqualified from driving for a period of 3 months. If it demerit points as or 15 zimbini, it means you're going to be laid off for a period of 6 months, because for each demerit point, for it to be deducted, you have to be off the road for a period of 3 months. Say you happen to come back, let's say you land at 13, and then you commit another infringement, that is going to lead you to exceed 15 again. Let's say we are at 16 or 17, you are going to receive 2 suspensions. On the 3rd time, uqabela pha ka 15, you reach out 16 and above. I-driving license yakho, that's when it gets to be revoked. It gets to be taken away, and then you will not be allowed to drive on our roads. And then you will be expected to be kuye kule nto kuthiwa yi-driver rehabilitation program. Uphinde uyolulekwa ke ngoku kokutsha, ubonisa uba nazi iingozi obunokuzenza ngendlela ubuziphethe ngayo endleleni. Lo muntu uphule umthetho amatyeli ngamatyeli amaninzi. Uchazele ke ngoku, and then uzawuphinda umuntu afuneka ngoku ayokuqala ekuqaleni ke ngoku i-driving license yakhe. Ayoqala ku-learners aphinde nyukela ngasentla. Kodwa into abalulekileyo yoba uzawuya phaa kulaa driver rehabilitation program uyolulekwa, umuntu achazele ngokuthi uba nazi ingozi ubunozenza okanye nazi ingozi sowuzenzile ezindleleni ngenxa yoba ungakhange uziphathe kakuhle. Okay. Kuba into esizama ukuyilwa yiloba abantu kuthiwe bazawuthathelwa i-driving license zabo. Hayi azithathwa. Izawuthathwa kwithutyanwa, uhambe uyolulekwa, uphinde xa uphinde waba kwisimo esilungileyo, uphinde ubuyele endleleni, uphinde uvunyelwe ke ngokuqhube xa sewupasile lo driver rehabilitation program. Got you. Let's take our next caller. Sinafinia swela phake Rustenburg. Sakumoyela endleleni sawubona. Njani? Siyaphila kunjani baba? Khona manje ngifuna ukubuza umbuzo man. Ma udrive i-drive ma udrive imoto ya company. Then le company le moto uyayireporta ukuthi itayari iphelile.
umqashi uyakuphosta ukuthi driver le moto uma ufika endleleni uthole i-traffic yokunikeza i-fine lapha manje still mina udeducte ama-point ku-license yami na ngifuna ukwazi lokhu umbuzo. Okay, great question, Phineas. And I guess umbuto ke besihlale sivuva ke all the time ukuthi ke nangabe umqashi maybe a truck driver uhamba ngemoto lengasi roadworthy report and driver uyareporta kumqashi wakhe ke angamnika amforce ukuthi achubeke ahambe ngale moto lengasi roadworthy. What will then happen? Because lawo ma demerit points will accumulate on the against the name of the driver, not the company. Xa kuthe kwenzeka umba onjalo Simphiwe kuye kuphume ke ngoku amatikiti amabini. Eloqala itikiti lizathi linikezwe udriver lona beqhuba bangaba imoto ayikho semgangathweni. Nikezwe elinye itikiti lizalithunyelwe kumnini wemoto leyo. The same applies with demerit points. Demerit points zizawuthunyelwa against the operator card lomnini wemoto leyo. Ba naye zizawuya kuyezo ezo demerit points. Bayibe nguye ke ngoku ozawuthi ke ngoku xa yofuna uyorenewisa amaphepha ebusiness zemoto zakhe akazokwazi uwarenewisa amaphepha ebusiness kuba une-demerit points ezikhoyo against i-operator card lakhe kuba uyi-business operator fanele naye athubele umthetho angayenzi into yoba anyanzelise abaqhubi bakhe okanye abasebenzi bakhe babangene endleleni. Lilonke naye umqhubi siyambacela uba naye makazame azimele ngaphambili atsho kumnini wekhampani leyo athi hayi ayihambi ngolu hlobo le moto ayikho somgangathweni izawundenzela uba ndifumane amatikiti izawundenzela uba ndifumane i-demerit points funeka nawo awamele amalungelo akhe achaze uba le moto andizokwazi uyiqhuba kuba ayikho semgangathweni. So mabini la matikiti aphumayo elinye lizaya phaa kumnini webhizinisi naye uzawuthi xa ithe enyuka abhatala zinyuka i-demerit points against operator card yakhe. Yes. Bawushito ke phambilini ukuthi ama-demerit points ayehla. Under what circumstances do those demerit points decrease? Nekuthi emva kwesikhathi esinganani? I-demerit points masiyenze umzekelo. Masithi uSimphiwe unemoto yakhe. uSimphiwe siyamazi ngumuntu othobela umthetho endleleni. Kodwa ngolusuku uSimphiwe angene endleleni aqhube akayiphethanga i-driving license yakhe. Ngokomthetho ufanele kube i-driving license yakhe ikuwe. Ke ngoku umiswe unike itikiti kuthiwe awunayo i-driving license yakho masithi uyilibele endlini. Uzawufumana 4 demerit points umzekelo. Njengoba usifumene ezi demerit points njengoba uSimphiwe siyamazi uba ngumuntu othobela umthetho ngalo lonke ixesha endleleni. Zizawugqitha iinyanga ezintathu i-demerit point izawuwa aphinda aqhube enye inyanga ezintathu iwenye nenye i-demerit point. Uba ngaba ukukhomithi another infringement nokuphula imithetho zizawude zehle ziphele ekugqibeleni uzawuya ufike ku-0 ube ngulaa mntu uthobela umthetho waziwa ngabantu bonke. Great stuff, got you. Let's take our next caller. Sina Anonymous tulapha ke sekunda. Sakumukela ehleleni sawubona. Sawubona baba unjani? Siphilile kunjani baba? Siyaphila. Khuluma nami baba. Ngicela ukubuza la imoto yami ithole itikiti e-Eastern Cape and I'm here in Mpumalanga. Le tikiti kumele ngihambe ngolibhadala e-Eastern Cape noma khona indlela engolibhadala. Ana ngakuva kahle ke ngicela uphinze umbuto wakho. Nginetikiti from Eastern Cape ngila eMpumalanga. Okay. So the tikiti khona indlela ngolibhadala ngila eMpumalanga noma Eastern Cape. Okay, Anonymous, thank you so much for that question. And please continue watching SABC1. Ilungelo lakho, you'll definitely get your answer. For now, let's take a last final ad break. We'll be right back. Asihlane futhi nasibuya. Sakumola futhi ngibole sachubeka nenzaba yethu namhla singagoqoti ke lihlelo ke let's give an answer to our last anonymous caller lobudile ke ngenzaba emathikiti ukuthi nabe unelithikiti la eMpumalanga ulibhadala kanjani ke nabe use Cape Town. Into esithi sibacebise ngayo abaqhubi nabo fanele babe in touch nabo nomasipala ukwenza bakwazi babafune kwabanye benze kuba bebene bank accounts apho uzawubhala khona and then ufake ke ngoku ne-infringement notice number le ichaza ba le mali ndibhatalela elitikiti kuba ibalekile la infringement notice number xa ubhatala uyibhatala kwi-pin bank ubhale la infringement notice number as a reference and then izawuvela kodwa kuzaba lula kakhulu xa ungena u-ARTO u-ARTO sizaba ne-payment platforms ezi-online uzaya nasezibhankini nakuyo u-ARTO nakhona ufika ubangaba noba umthetho wophule eKapa uyakwazi uye ebhankini lapha eJohannesburg uyobhadala khona as long as ubhala la infringement notice number ezawuchaza uba elitikiti
ndilibhatalele lele infringement okanye umthetho endandiwophule eKapa ngosuku oluthile nosuku oluthile kuba xa libhatala ivela eakhawuntini yaseKapa kuzawuthi ewe yes we know about this ticket liyavela kwisystem yethu so ayizoba ingxaki. Alright, anonymous esekunda siyathemba ukuthi usitakele kulelo hlangothi. Naku le ngifuna kwathi ke singakalugocoti lehlelo ukuthi uma ngabe ngifuna kwathi ukuthi nginema fines noma nginema demerit points or not, how do I find out? Do the information get sent to me ngema SMS, email or any other move or any other means? Uzawukwazi sizaba nayo amasebe ngamasebe apha unokwazi uyojonga khona unikeze i-ID number yakho and then information yakho iphume. Njengoba mhlawumbe isenzeka even nakwi-imicimbi yase-credit bureau fumanise uba uyakwazi uba ucontacte i-credit bureau leyo ubanike i-ID number yakho and then bafumene loo information bayifunayo kuwe and then after usubmitile mhlawumbe i-ID number ikopi ye-ID yakho and then bazawukwazi ke ngokuba ku-emailele information leyo. Kodwa ke njengoba sisitsho uba yonke izinto izawuba phantsi kwe-roof enye sizaba nale nto kuthiwa yi-National Contravention Register apho yonke information yakho izawube ikhona. So into ezawuyenza uzawucontacta i-National Contravention Register unikeze iinkcukacha zakho and then uthumele ke ngoku akuthumelele uba ngaba nazo ine-demerit points ezikhoyo ecaleni kwegama lakho okanye hayi. Uma ke sengijezisiwe i-license yami yasuspendwa noma ke yarevokwa, kubhalwa kuphi lo ukuthi i-license yami seyirevokiwe? Nangabe ngiya-driver and then I come across i-roadblock or ma-spot checks emaphoyisa, babona kanjani ukuthi i-license yami isuspendiwe? Into esizawusebenza ngayo kakhulu ukusukela ngokusimpiwe saba nezinto kuthiwa zii-handheld gadgets, into engathi zii-cellphone apho amagosa ezendlela azaziphatha ecaleni kwendlela azawukwazi uba akwazi uba ayibone uba ingaba i-driving license yakho isuspendiwe okanye hayi xa ejonga phaya kulaa system. Into ezawuthi ibe yingozi yoba umntu athi license yakhe inqunyanyisiwe okanye isuspendiwe angene endleleni then ke ngoku iba yi-criminal offense, umntu uyahamba uya ecourt ahambe ayobhandinda okanye abhatale ifine leyo. Le nto siye sibakhuthaza abantu uba mabatshintshe indlela abaziphatha ngayo ezindleleni. Bangaba ilicense yakho isuspendiwe inqunyanyisiwe okanye it has been cancelled, please don't operate a vehicle up until we have resolved all your traffic fines. So nantso yona nto umthetho we-ARTO ozama uyilungisa uba kukho abantu abaqhuba unothanda endleleni uzama ususa bona endleleni baba bantu mabathobele umthetho. Uba ngaba umntu ngumntu othobela umthetho wendleleni mangangabi nalo tu uvalo le-ARTO, yona lizomchaphazela kuba yena ngumntu othobela umthetho wezendlela. Into esizama uyilungisa ngabantu ababeka ubomi babanye abantu esichengeni, baqhube babalekise ezindleleni, bangene kwii-barrier lines, bangene nakwi-red lights, kwi-robots and then babalekise excessively ezindleleni, babeke ubomi babanye abantu ezindleleni. Yona nto urhulumente azama yoba malehle izinga labantu abasoleka ezindleleni. Siyathemba even ngalo mthetho we-ARTO xa ungena sizawufezekisa ezo mbono zethu sifuna uzifumana ngalo mthetho we-ARTO. Namba khona ke lofuna kufaka ke isikhalo noma ke i-complaint ngenzaba i-infringement notice, what do they do? Benda njani lapho? Ubangabone isikhalazo i-infringement notice awuxolanga ngendlela othe wanikezwa ngaleli tikiti, unazo izigaba ngezigaba othi uaphile ngayo okanye ubhene ngazo. Bangaba uqalile pha kwamasipala ezantsi ufumane itikiti awuxolanga wenza le nto kuthiwa i-representation. Bangaba uxolanga ngayo uyithumele pha kuthi singu-Road Traffic Infringement Authority, nathi sizawujonga uba xa ubhenayo okanye uaphila ngeziphi izizathu. Ubangaba sithi hayi ngokuseneneni khange uphule umthetho, elo tikiti lizawukhansilishwa. Kodwa bangaba sithe sajonga safumanisa uba hayi lo mthetho wophule ngokusenyanini, elo tikiti elo lizawuhlala uzawunyanzeleka uba uhlawule. Kodwa nathi singu-Road Traffic Infringement Authority akupheleli kuthi, uzawuba khona esinye isigaba esingasentla ekuthiwa ngu-ARTO Appeals Tribunal, nabo abazawuthi bangaba uxolanga ngesigwebo sethu esathi hayi ekuseneneni wophulile umthetho, uzawuphinda ubhene unyukele ngasentla uthi hayi mandiye ku-ARTO Appeals Tribunal. Bangaba uxolanga ngeziphumo ze-ARTO Appeals Tribunal, uyaphinda unyukele ngasentla uye kwi-Magistrates Court, nalapho uzawufika uzise ubungqina bakho uthi hayi andixolanga ngendlela elitikiti ndinikwe ngayo. Bangaba izizathu zakho ziyabambeka, lizawuguzulwa. Bangaba zibambeki, lizawuphinda lihlale kunyanzeleke ngokuba ulihlawule elo tikiti elo.
Sisaqoqota ke loluhlelo ke yini ke bashayeli kumele ukuthi bakwadi singakaqali ke i-roll out yale demerit points ne demerit system nekuthi ke itsini ke website uma ngabe ngifuna kuhlola lokuthi ke mina ngimephi with regards to my fines nema points. Ubalekile lo mbuzo Simphiwe xa ungena lo mthetho kukamasipala ngo-1st ka December abantu siyabacela ba mabaye pha ku-website yethu bajonge uba angaba banawo namatikiti e-ARTO. I-website yethu yileyo ithi arto.gov.za. Ufike ufake i-ID number yakho registration njengoba uregistrarisa i-SARS ube na-account uzawumana vela amatikiti akho okanye bangabone phone yesimanje manje i-smartphone uyakwazi uye phaya ku-Google Play Store ukhuphe khona ARTO mobile app naphaya uregistarise ufake i-ID number yakho and then ke ngoku izawuvela zonke bangabi nawo amatikiti e-ARTO azawuvela naphaya and then ukwazi ke ngoku wasombulule bangabakhona. Bamkhalid, great chatting to you. Sabonga kakhulu. Sabulela kakhulu. Hi, yasinza lenzaba. Kwanye lo mbukeli sesifike emaphethelweni elihlelo lethu namhla. Let me thank our guests for making time to be with us this afternoon. Ngithanza bonga kanye nani ke bekunene ngesikhathi senu. Asihlangana futhi ke evikini elitako la kuhamba phambili SABC 1 Mzansi for sure na ku SABC Plus. Lapho sitanilethela ke lenye indzaba letawutsinza wena nemalungelo akho njengemthengi. From me Simphiwe Ngongwane and the rest of the team sithi nisale kahle, wishing you a great week ahead. Cheers. Aumela